mate. Good day, mate. Yn Australia, rydyn ni'n gallu rhoi cael picnic ar y traeth. Yum, yum, yum. O mae gras boeth, dewch chi mynd yn y môr. Dyma ni mynd i Bethlehem, i Bethlehem, i Bethlehem. Dyma ni mynd i Bethlehem ar ôl y dyn Nadolig. Dyma ni mynd i Bethlehem, i Bethlehem, i Bethlehem. Dyma ni mynd i Bethlehem ar ôl y dyn Nadolig. Dewch chi amau. Dyma ble mae'r coeden Nadolig wedi dechrau. Mae nhw'n addurno goeden. A noson Nadolig. Mae gorau yn bwysig I nhw. Oren a canaeth yw Iesu. Chwiban coch yw gwaed Iesu. Losin yw anreg Duw. Dewch I idiot! Mae tai yn llawn o sêr papur. O, mae hwn yn hyfryd. O, mae hwn yn hyfryd. O, mae hwn yn hyfryd. Weithiau mae golygfa Iesu yn y parc. Dyma ni yn Russia. Mae mwy amregion bwysig yn Russia. Dyma amregion. Diolch yn fawr. Yn Russia, mae nhw'n hoffi y stori Babushka. Hen fenyw yw Babushka. Mae'n wir brysur I edrych am baban Iesu. Pob Nadolig mae hi'n edrych am Iesu. Ac wai anwegion I plant arall. Diolch yn fawr. gyda gwael a moron I doethion.
Deborah Platten Gueldam Region. Area. Chocolate. Anis. Case Kidjai. Radwin Hoffi Dusky Story Yesi My Korak Drugan Doditi Radwin Hoffi Boita Turkey Yum Yum Radwin Hoffi Kani Caroline Radwin Hoffi Sean Khan Ho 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 Ho, ho, ho. Push